Pamirsa, tim Yustisi Kabupaten Buleleng polih panyiuan pamuruk protokol kesehatan ring Buleleng. Saking panyiuan pamuruk punika wantah 191 sane keni tilang tur sisannyane kaicen pembinaan. Anutin asil razia masker sajeroning nglaksanayang Peraturan Bupati Nomor 41 Warsa 2020, Satpol PP Kabupaten Buleleng manggihin 1.030 diri pamuruk. Nanging sane kakeniang tilang miwah pidanda 100.000 wantah 191 diri. Taler majeng pamuruk tiosan, Satpol PP Buleleng wantah ngicenin sanksi pembinaan. Kepala Satpol PP Kabupaten Buleleng Putu Artawan latarang, manut evaluasi sane kalaksanayang salami pamargin Perbub, kapanggih rasa eling tur kedisiplinan krama pamekas ring perkotaan antuk nganggen masker, tatkala malancaran sampun nincap. Kacihnayang ring kala ungkuran kawentenan krama sane keni tilang tur naur pidanda sayan kirang. Anutin kanan inucap angganing Satpol PP Buleleng, pacang setata rajeg nglaksanayang sidak miwah pembinaan pamekasnyane ring pedesaan. 91 yang terjaring, termasuk juga yang kena tilang 191. Tapi yang mendapat pembinaan 1.030 yang dibina. Dan itu karena yang bersangkutan tidak menggunakan masker dengan benar. Kalau sama sekali tidak menggunakan masker, jumlahnya hanya 191 yang sudah kena sanksi. Tios punika ngeninin indik galah liburan nepet ring rahina Wraspati tanggal 29 Oktober, tim Yustisi kasarengin TNI miwah Polri pacang nincapang pamargin razia masker sane katujuang ring genah matiosan. Komang Yuda, Bali TV.